Ciao a tutti ragazzi, oggi ragazzi giocheremo a un gioco che si chiama I am a bread, cioè io sono un pane. Ragazzi, sto gioco è un giochino indie sulla play, comunque adesso ragazzi ho fatto il lunedì. Allora, in sto gioco ragazzi vi spiego che tu sei un pane, che adesso vedete, tu sei un pane e devi tostarti, cioè cuocerti come un normale tost. Però, e dico un però, se tu cadi a terra sotto i sporchi diventi incommestibile e dopo perdi. Comunque, allora ragazzi, allora, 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 ragazzi, sto gioco è difficilissimo, quindi ragazzi non arrabbiate se bestemmio, vi ho avvisato che forse potrei tirare anche una madonna. Allora, ragazzi, allora, in questo gioco tu sei un pane, come ho detto prima, che tu devi tostarti, comunque adesso io mi metto la maionese. E mettiti, spalmati la maionese, bimbo. Ecco, credo che un pane maionesato, no, che cazzo dico? Allora, ragazzi, comunque, allora, c'è l'aderenza, che l'aderenza, cioè se io mi muovo, e allora, e non so, mi spargo in giro. No, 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 porca puttana della bastarda maiala. Allora, allora, ragazzi, devo fare a modo, quindi. Allora, no, sto finendo l'aderenza, merda. No, no, ti frego. Aiuto, cazzo. No, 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 no No, no, no Ragazzi, ho perso Mannaggia Al demonio bastardo Ragazzi, ho perso Allora, avete visto un po' come è fatto Lì in fondo dove io voglio andare Ragazzi, c'è il tost C'è il tostapane Allora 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 ragazzi Comunque ragazzi, sto giochino Se a voi vi piace C'è sul PS Now Che io me lo son preso Perché è troppo bello C'era Mortal Kombat Spalmati La marmellata Adesso mi ricordo come si chiamava Allora No No, bastardi Allora No No, dentro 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 lì non ci voglio andare No Dentro lì non ci voglio andare Aspetta Ragazzi, si sta baggando il gioco Si è baggato il gioco Aiuto, si è baggato il gioco Dai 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 pane I pane Ragazzi ma Sono io Ci sto mettendo Ci stiamo mettendo Tanto Dai Muoviti Madonna Ok Aspetta Ricomincio Il livello perché Se era baggato Mi sono intrappolato da solo Ragazzi come vedete Sto gioco è difficilissimo Dunque ragazzi Sto gioco è una presa per il culo E tutti Gli indie simulator Che sono come sergeant simulator Poi non so Simone simulator E tutte quelle cacate lì Allora Veloce Dai Dai pane Dai pane Devi essere un pane tosto C'è il vetro C'è il vetro che mi body blocca Allora Non prendere la lisca Perché la lisca ragazzi Mi fa diventare Incombestibile Bene Tira giù la sedia Bene Ok ragazzi Allora ragazzi In questa parte Devo riuscire a non A non Cercare di essere Mangiato Allora ragazzi Io faccio una cosa Una missione Impossible Ragazzi Vedete che lì c'è Il tostapane Appunto Adesso io faccio Una cosa Bella Aspetta Dai pane Dai pane Ai pane Una missione Impossible No No L'aderenza No Non mi gusta L'aderenza Aiuto Dai Dai pane No No Ah Con 25 Di commestibilità Ragazzi Ah Dunque ragazzi Se vi chiedete Direte WTF Ma Ragazzi Non si sente niente C'è Veramente Muto il gioco Allora Adesso Devo fare Così Di bene Bene Il giorno Dopo Allora Il giorno Dopo Cosa Dice Dunque Allora In teoria Saremmo Nel salotto Perché Ragazzi L'ho appena Scaricato Sto giochino Porca Puttana Della Maiala Allora Che Mi è Mi sono staccate Le cuffie Mannaggia Il demonio E che se faccio così Dopo si rompono Pure anche queste Si sono staccate Mannaggia Che io C'è Il filo Troppo lungo E quindi Quando io Vado Mi alzo Non so Perché Perché Mi gioco alzato Non lo so Perché Non fate domande Allora Quando Gioco alzato E quando mi alzo Calpesto Il filo Mannaggia E così Se si rompono Di nuovo Ti rompe Stemmione Che si sente In America Veloce Mannaggia Voi Allora Allora Bene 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 Allora Ragazzi Siamo arrivati Agli scatoloni Allora Ragazzi Comunque Ho già Analizzato Da prima Che noi Dobbiamo arrivare A una tv E spaccarla Così Quando fa Il fuoco Noi ci cuociamo Quindi Che è la televisione Mannaggia Mi sta comprendo La visuale La scatola Aspetta Ma perché È blu Ma perché È una scatola Blu Cosa c'è Dentro L'acqua Allora Comunque Ragazzi Lì c'è La tv E Con una Palla da Bulling Noi dobbiamo Arrivare lì E Distruggerla Faremo Tirare un po' Di bestemmia Il Altissimo Della casa Comunque Dai È un pane Non me ne frega Non me ne frega Gli umani Allora Recuperiamoci L'adderenza Allora ragazzi Adesso vado Sul muro No Allora Sul muro Ragazzi È Pulito Perché È quello Del cialotto Non vuoi mica Stare nella merda Quando Ti guardi Non so Giochi Sto gioco Allora Qua c'è il whisky Ragazzi Allora C'è il whisky Mi do un po' Sono un Panno Alcolizzato Allora E dai Oh ma c'è il pane Che oggi Vuole alcolizzarsi Oh Aspetta Potevo Trapassare La Prete Ma ragazzi Se io capisco Il creatore Poteva fare Il meglio Qua c'è una Colla Stick it Stick it Ragazzi Aiuto Aiuto Porca Ok Un passo falso Sono morto Ragazzi No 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 Cattivo Enciclopedia Allora Non pure Una cosa bella Di sto gioco Che hanno doppiato Pure I I dialoghi Delle frasi Perché Nei altri giochi Non lo pubblicavo Nemmeno Manco morto Ok Ok No No Ti da Muori Se vai lì Aspetta No Ma Ma Perché Ma Cazzo Dai Ma Cazzo Arriva alla velocità Della luce Dio canta Dio canta Dio canta Dio buono Che cazzo faccio Ad arrivarci Ah Forse devo arrivare In questo Tappeto Ho manco Nel tappeto Dio canta Canta E gioca di nuovo Dio povero Ragazzi Devo Tra ieri Ad adare Però Allora Porca troia Aiuto Dio canta Dio canta No Non è quello Che voleva Vaffanculo C'è Orca puttana Della Maia La Bastarda Troppo Cosa Cosa Sto gioco Ma Madonna Santissima Allora Allora Che cos'è Questa Una cosa Inceppa Allora Ah Una cosa Per l'aderenza Bene Bene C'ho L'aderenza Infinita Ah pure La Comestabilità Ci volevo Questo Dai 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 È la mia Occasione Ragazzi No No È veloce Il pane Di merda Dai Ma Vaffanculo Ragazzi Adesso Con questa Televisione Qua Farò Una brutta Fine Perché Sono Nero Ragazzi C'ho pure L'aderenza Infinita Forse Dura Per sempre Spero Di sì No Perché Altrimenti Dopo Sarebbe Stato Troppo Facile Allora Yes Nerds Vabbè A me Non me ne frega Di Legge A me Me ne frega Di romper Sta fottuta Televisione Degli anni 30 Che farò Tirare Le bestemmine Farò Tirare Giù I santi Al padrone Di sta Casa No Mannaggia E questo Sì Mannaggia Al demonio Bastardo Mannaggia Al demonio Bastardo Mannaggia Il demonio Bastardo Allora Ragazzi È una tattica Allora Allora Basta solo Che io Faccio così Arrivo lì E gli faccio Saltare tutto Comunque Allora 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 Sulla fine È infinita Va bene Questo Spostati Vasi Merda Comando Io Allora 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 Ma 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 Porca Di quella Ma Porca Putana Dio Pover Ragazzi Non devo Bestemmiare No Brutto Mannaggia Te Vedete Dai Che cazzo Allora Uno Due Tre Mannaggia Ragazzi Comunque C'è Buggato Il coso Non Non arriva Più Non c'è Più Non finisce Più Meglio Per me Ragazzi Va bene Questo Ma No Ma Già Così Tanto Per Porca Putana Prendersi Ad Arrivare Alla Televisione Ragazzi Allora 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 Ragazzi Lì c'è un quadro Allora Allora Ok bene Dai Managgia Mannaggia Ho spaccato Il coso Più bestemmie Da parte del proprietario Di casa No E per un pane E per un pane Mannaggia Il demonio No Va bene Ma ragazzi Ma C'è pure Con queste Birilli Di merda È impossibile Mannaggia Il demonio Adesso C'è pure Il coso No Sto pane Qua è mongolo Ma proprio È brutto È brutto Da Allora No Spostatevi Dai Vieni Vieni qua sotto Vieni Mannaggia Vieni qua sotto Vabbè È una palla da bullying Con un pane Uiiii Aaaaa Uuuu Bene Ah Pensavo che S'era rotto E Pensavo che S'era bagato Comunque S'era Stretto il pane Comun Pongo Ah va bene Va benissimo Ragazzi Mi sono cotto bene Mannaggia Il demonio Bastardo Ah ragazzi Ah mi devo cuocere Anche nell'altro Lato Pensiamo te Mi devo cuocere Pure Nell'altro lato Che ragazzi Sono venuto Cotto Dall'altra parte Un che Ho sbloccato Pure un achievement Nel frattempo Cena in tv Bestemmie Dal Del proprietario C'è Un achievement Bestemmie Dal proprietario Nessuno Bestemmie Bestemmie A bontà Dal proprietario Con queste Con queste Con questa Comunque Comunque Si era intrecciato Il pane E tutto Baggato Cioè Si era Baggato Madonna Peggio di Peggio di Peggio di Human4Flat Fanno sta roba Allora No Non ti azzardare A farmi Cadere Altrimenti Io Allora Ma si è proprio Rotta bene Ma proprio Sto Sto pane Malvagio Come Come satana Un demonio Bastardo Ok Dai Cozziti E Voilà Voilà Mi sono Scho Chi ha rubato La marmellata Il giorno dopo Ragazzi A presto Questa volta L'ho vinta Con la La donna Adesso Ragazzi Lo farò Senza Prendermi A donne Strani Si era Baggato La donna Ragazzi Allora Stanza Da letto Pure Ma perché Ti porti Tosta A letto Pure Sto qua Allora Allora Analizziamo La stanza Allora Non mi devo Buttare fuori Dalla finestra Ma io vedo Che continui Lì Allora Come potrei fare A spararmi Allora Come potrei fare Comunque Io non mi muovo Da qua Fini che non Finisco Sto livello Allora Vediamo Il terreno Se è sporco Aspetta Ma perché Hanno Coppio Incollato I calzini Ok No È proprio Il pavimento Un po' come Deflora Islava Non lo Devo Proprio Toccare Quindi Adesso Proveremo In un altro Mannaggia Il demonio Bastardo Di nuovo Di modo Allora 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 Sono diventato Una merda Sono diventato Ma porca Di un'impestata Ragata Io dico Sono diventato Una merda C'ho Undici Di costabilità Bene Benissimo Provo Ad andare Allora Però dopo Chi è che Mi hanno angiato Al massimo Mi hanno buttato Fuori dalla finestra Dalla rabbia D'aver Spaccato Il televisore Forse Io ho un'idea E Rompicati Mannaggia Dai Arrampicati Mannaggia Ci sono i cuscini Che mi body bloccano E non siamo Su Dead by Daylight Dunque ragazzi Dovrete sapere Che Dal video Annuncio Che adesso Io ho fatto Un canale Twitch Dedicato a Dead by Daylight Che non è Che Adesso faccio Solo Video Su Dead by Daylight No Faccio solo Dead by Daylight Su Twitch No Lo faccio Anche su Youtube Sarà un po' Saranno più caroniti Quelli che odiano Dead by Daylight Però Non mi sono molto Chiarato Ah che cazzo Ma sono Sono rotti pure No Sono sporchi pure I Ehm Sono sporchi pure I Ehm I E vabbè Ma vaffanculo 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 Brutto Bimbo Cesso Della Della Dio Pover Ma ragazzi Ma mi ha fatto Proprio Incaronire Ragazzi Ultimo Tentativo Altrimenti Dopo Mi sono Rotto Allora Altrimenti Grazie a tutti. Grazie a tutti.